can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi Lam Kararjan along kacheparjan dun theknanai abangphu abangphi angbong pen akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Lily Rongpharpi. Alanglitum banghini sitame puthot non akimi Karbi Lam Kararjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon-ik longji. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknanai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Trinil Rongphar, lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Probin Rongphar. Nanglitum apor chelong pulote non nelitum avideo konat arong pensi nanglitum kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Nang pensi rengji, nang pensi doji, thirhet boche atiri nang henlo pini. Halabangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepi abangphu lake lunsepo Trinil Rongphar. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethang klong a music director abangphu akehai Probin Rongphar. Mixing lapen master abangphu lake akehai Utpal Phukan. Labangso Lam Kararjan along director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Bhaskar Jyoti Doley. Makeup artist abangpi lake nongnam kachethang klong a makeup artist abangpi akehaipi Rupjili Terangpi. Producer abangphu lake akehai Rajdeep Ingti Kathar. Labangso Lam Kararjan sitame kacheparjan pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lam Kararjan akangthim sitame Harchi Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kararjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat amatsi labangso Lam Kararjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo ma comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme, tangte pini avideo ke pon-ik velo.